Sawv ntxov na, tuaj tso qaib noj nyom. Muab kuv lub cooj qaib no thaij thiab kuv coj nej mus nrog kuv saib kuv cov qaib hauv no na. Ces kuv xyoo no kuv cais kuv cov me nyuam qaib tau cov zoo li cas na. Cov me nyuam qaib no uas tus cwj pwm kuj tsis tshua zoo nkauj heev, tab sis lawv yog noob qaib zoo es uas kuv nyiam xwb. Hauv no yog lub vaj kiag, xyoo no nyom tuaj tau na, kuv tsis tso qaib rau hauv no ces xyoo no nyom tuaj na. Ces pem no, pem no yog kuv lub cooj qaib kuv kaw kuv cov me nyuam qaib na. Kuv kuj ua tau xya hoob rau hauv ntawm no. Ces uas hoob no kuj uas kaw cov poj daug me nyuam rau no. Cov cooj qaib no kuv ua zoo no ces uas me nyuam qaib mas uas tsis tuag li na. Daug lawv tsawg tus los uas loj tas li na. Ces hauv no kuv kuj kaw ob peb tug uas zoo tua noj nyob hauv no. Saum no kuj muaj ib tug poj coj cov me nyuam no. Saum no muaj peb hoob nyob kis nruab nrab no. Muaj peb hoob nyob kis nruab nrab no, ces ntawm no yog ib hoob. Tab sis uas zag no sib tog sib tog kuv muab ib tug los cais no, ces uas cov cooj qaib kuv ua no ces uas ib lub qhov rooj no ces nws koom uas ib lub qhov rooj koom ob hoob na, thiab tsis laj laj ua qhov rooj ntau na. Ces hauv no kuj muaj ib co nyob hauv no, ho sab saum no kuj muaj ob hoob nyob saum no thiab na. Xaus lub no yog lub seb rau qaib. Sau nej li no na, sau nej li no xwb ces ua.